Jean-Paul, 62 ans, céréalier, participe à la 18e saison de L'amour est dans le pré. L'agriculteur plaît de par sa sympathie et son côté sensible. Il n'a donc pas eu trop difficile pour trouver des prétendantes. Et c'est ainsi qu'il a invité à la ferme Christelle et Maria. Et assez rapidement, Jean-Paul a montré sa préférence pour Maria. Et cette préférence s'est encore un peu plus montrée à l'occasion d'une sortie dansante entre les trois. Se voyant accorder la première danse, Maria n'a pas hésité à déclarer sa flamme. « Il faut que je t'avoue un truc », lance Maria à Jean-Paul. « Avant de continuer, je vais un peu te flatter, que j'ai vraiment envie de continuer avec toi. J'ai bien envie de continuer avec toi 18 ans, voire plus. La balle est dans ton camp, tu fais ce que tu veux, c'est toi qui choisis. » Jean-Paul, certainement par politesse pour Christelle, n'a pas trop répondu à cette déclaration de Maria. Puis, seconde danse, cette fois-ci avec Christelle. Mais là, on peut directement constater que l'alchimie entre les deux n'est pas la même. Et Christelle l'a bien ressenti. Et lors de la troisième danse, de nouveau avec Maria, Jean-Paul se lance à son tour. « Je vais te faire ma déclaration », annonce-t-il à Maria. « Je t'ai choisi. J'attendais une autre danse ensemble pour te le dire. Tu es de plus en plus dans mon cœur. » De retour à table en compagnie de Christelle, qui a bien compris la situation et va d'ailleurs le faire savoir à Jean-Paul. « Je sais que je t'aime, mais je sais aussi que ça n'ira pas. Car toi, tu es fait pour Maria. C'est très dur pour moi, mais je l'ai réalisé. Et je vous souhaite d'ailleurs plein de bonheur. Je voulais te remercier, parce que ça fait 10 ans que je n'avais pas ressenti de sentiments. Et je me rends compte maintenant que je peux de nouveau aimer. » A donc commenté Michel, les larmes aux yeux. Un peu plus tard, Michel prendra le train pour rentrer chez elle, laissant Jean-Paul et Maria commencer peut-être une longue histoire. Rendez-vous ce 25 septembre sur M6 pour l'épisode complet.